Ҫурт-йӗр пӑхса тӑракан пӗрлешӳсем пурте хӑйсен тивӗҫне йӗркеллӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫил-тӑман хыҫҫӑн ҫуртсен картишӗнче темиҫе кун юр выртать. Ҫакнашкал тӗслӗхсен ҫийӗнчех тупса палӑртас тесе Шупашкар ертӳлӗхӗ кӑҫал «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акци ирттерчӗ. Иртнӗ кунсенче 104 ҫынран юр тасатманни пирки евит пулнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хула урамӗсене тухрӗ. Ленин проспектӗнчи 29-мӗш ҫуртра пурӑнакан Ирина Назарова «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акцие пӗрремӗш хут хутшӑнать. Вӑл юр вӑйлӑ ҫунӑ хыҫҫӑн аслӑ ҫулсене туххӑмрах тасатнине калать. Анчах ҫурт картишӗсене кӗрт хӳсе кайнипе утма йывӑрри ӑна ҫыру ҫырма хистенӗ. Паян кунта унӑн ыйтӑвне тивӗҫтерсе трактор ӗҫлет, утма ҫулсене асфальт тухичченех юртан тасатаҫҫӗ. Ҫил-тӑман алхасни нумай хутлӑ ҫуртсене тасатса тирпейлесе тӑракансене самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Юр ҫунӑ чухне ӗнтӗ пирӗншӗн, конечно, вӑл нумай ӗҫ. Ҫынсем тухиччен тротуарсене тасатса парас пит, выходсене татса парас пит, машинсем тухса кайиччен тоже ҫулсене уҫса парас пит. Ҫынсемшӗн тӑрӑшатпӑр тенӗ пек. Машинсем тӑнисем питӗ чӑрмантараҫҫӗ ҫак машинсем тухса каяйманнисем. Тухса кайнисемпе и то трактор тасатать, типме пулӑшать. Тухман машинсемшӗн трактор тӗксе памасть, тӑратса хӑварать. Кайран таса спецсем хыҫҫӑн. Ку ҫуртра пурӑнакансем машинӑсене картишне ҫеҫ мар, вырӑс драма театрӗ умне те лартса хӑвараҫҫӗ. Хурҫӑ утсенчен хӑшӗ-пӗри уйӑхӗ-уйӑхӗпе те ҫула тухмасть иккен. Ленин район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан пӗрлешӳсен ӗҫне тата та йывӑрлатать. Трактор палӑртнӑ вӑхӑтра юр хырма килесси пирки водительсем валли пӗлтерӳсем ҫакмалла. Шел, нумайӑшӗ ҫакна шута илесшӗнех мар иккен. Ку районта юр вӑйлӑ ҫунӑ хыҫҫӑн машина лартакан 800 яхӑн вырӑн тасатнӑ пулсан, 200 транспорт хуҫи кӑна автомобильне урӑх вырӑна куҫарса лартнӑ. 100 яхӑн машина айӗнчи юра тасатма эвакуатор чӗнме тивнӗ. Ленин районӗнче пурӑнакан ҫынсем «Стоп сугроб» акципе 34 вырӑнта юр тасатман тесе пӗлтерчӗҫ. Вӗсене пурне те эпир пурнӑҫланӑ. Акӑ халь юлашки вырӑнта Дорекс тата ҫуртсене пӑхса тӑракан компанире ҫынсем юр тастаҫҫӗ. Калинин районӗнче Ленин районӗнчи пекех ҫулсемпе ҫурт картишӗсене вӑхӑтлӑ тасатса тӑраҫҫӗ. Управлени ҫурчӗ пӗрлешӳ Эгер бульварӗнче 21 ҫурта пӑхса тӑрать. Юр тасатнӑ ҫӗрте яланах пӗр трактор ӗҫлет. Унсӑр пуҫне территорире вунӑ парковка шутланать. Ҫил-тӑвӑл тухнӑ хыҫҫӑн пулӑшма тата тепӗр трактор тара тытаҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫулсем постоянно тасатсах тӑраҫҫӗ. Трактористсем виҫӗ ирех тӑрса, виҫҫӗрех тӑрса ҫулсем, машинсем, ҫынсем тухиччен ӗҫе кайма тесе ҫулсем уже всегда тасатса хунӑ. Ну кунта пулса мӗнлескер машинсем нумай бесхозныйсем, ҫавӑн пирки специальный эвакуатор вызывать туса, машинсене переставить туса и хуларан машина выделить туса эвакуатор куҫарса веҫ халь лайӑх паян тасатса пачӗҫ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртсене тирпейлесе тӑракансен ҫил-тӑман чарӑнсан юр тасатма тухмалла. Чи малтанах машина ҫулӗсене хырмалла, тротуарсене асфальт тухичченех тасатмалла. Ун хыҫҫӑн машина лартакан вырӑнсене тирпейлеме пуҫламалла. Ҫак ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫламаҫҫӗ пулсан, ҫынсем хула ертӳлӗхне электронлӑ адреспа юр кӗрчӗ ан пултӑр тесе палӑртса хыпарлама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.